Assalamualaikum, Pak RT. Banget nih. Lama banget nih, panas nih. RT. RT. Assalamualaikum. RT, Bako Ya Mas, Allah. bako. Haus bako nggak dikeluar-keluarin dari tadi nih. Rumah istana sih lama Pak RT. banget keluarnya. Pak RT. Assalamualaikum. Pak RT. Congek, RT. Pak RT. Waalaikumsalam. Nah, keluar ke gitu. Iya, lewer banget lo. Wal, Iya, Kong, ada apa? keluarin dah, Wal, bakonya, Wal. Oh, iya. Lama nih. Pelan-pelan, Wal. Alhamdulillah, selamat tahun juga. Gue turun juga sembako. Lumayan buat anak bini gue. Lumayan nih. 2 minggu gak makan. Ya, buat cicing mah juga bisa. Ada telur Pak RT. Ada telur Pak RT. Lu kenapa ngatin gue? Sebentar ngamen aja, atuh dua, atuh dua. Apa kerjanya? Iya, Kong. Banyak makan singkong sih. Banyak ngomong singkong, enak aja lu beras merah. Wah, gitu dong. Nah, gitu. Udah makan ya? Sama-sama. Lu gacor banget kayak burung puyuh. Seru banget emang. Lumayan nih. Ini apaan lagi nih, Apa lagi Teh? nih, Teh? Di atas situ, Wal. Apaan Di atas, tuh? Wal. Apa, Teh? Itu, Iya. mau tahu aja lu. ah. Ya, lah. Nanya dong. Rumahnya kayak rambutan, Teh. Nah, nih. Apaan? Waduh, angkat. Terima kasih, Teh. Sembako, Teh. Dapet. Ciao udah, ciao, ciao. Nih. Oke, makasih nih. Ya Allah, makasih nih. Tambahan. Iya, itu ntar aja gampang. Makasih nih. Nih. Bako. Teh. Nih. Kata itu bunyi-bunyi apa sih? Apaan sih? Alarm. Bukan, truk lagi mundur. Wah, gila. Yaudah, Pak, RT. Makasih ya. Yuk. Ah, mau jatuh tuh. Ah. Kenapa lagi sih? Ah. Nggak punya jatuh, tau nggak? Yang bener. Bener. Kenapa sih apaan sih? Aneh. Nolong gue. Ya Allah ya Robi. Ah, ribet gua. Aduh, warga kenapa sih tuh? Riuh amat dah. Aduh, gue lupa. Eh, sini dulu. Sini. Gue lupa. Dulu, dulu, dulu. Ah, ribet gua. Eh, sini dulu. Bukan. Lu sini dulu. Gue lupa. Udah lu pulang. Sini dulu. Gue lupa. Ada apa lagi, Teh? Sini. Lah, panggil. Ada apa sih, Bang? Sini dulu. Gue lupa. Punya lo ada di dalam. Nah ini. Ini bukan nih. Ini gue lupa bilangin. Hah? Tadi gue udah bilang RW, udah nelpon RW. Ah. RW-nya lagi nggak ada. Terus? Ini kasihin ke istrinya RW. Lo kasihin dah ke istrinya Oh, RW. RW. Kalau ini bukan buat ini. Oh, Apa namanya? nggak jadi, Mas. Buat Ustadz Zulkarnain. Ustadz Zulkarnain. Tahu kan rumahnya? Ya tahu sih, kirain panggil udah tambahan. Punya lo ada tambahan di dalam. Iya kan? Iya. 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 Ntar gue tambahin. 2.000. Siapa? Siapa? Ini? Pak Haji, Pak Ustadz Zulkarnain. Oh, yang punya material, tahu. Iya. Eh, Kote. Iya tahu kan? Tahu, tahu. Iya. Ini punya siapa, Teh? Kalau ini punya Bu Patona, lo kasih dulu. Gimana Punya lo kirain? ada di dalam. Oh, ada di dalam. Gue lebihin. Lebihin, Teh. Iya. Iya, Teh. Iya, kasihin dah ya. Iya, Teh. Mudah-mudahan sampai ke sembako kagak belok-belok. Iya, Kong. Udah sampai emang belok kemana, Kong? Lu yang belok. Pak RT gue kira mau nambahin, malah buat orang. Siapa ya? Tadi ya, buat siapa ya? Haji Jul. Jul Kipli apa Jul Panjul ya? Ah, gue lupa. Siapa ya tadi ya? Lupa, gue benar-benar lupa. Bocah lagi pada main apaan tuh? Main game kayaknya. Bang Oyong, tolong ajarin main game dong. Lagi pada main game ya? Iya dong. Boleh ikutan nggak? Silakan. Beneran nih. Silakan. Game apaan? Diamond ya? Hah? Gratisan nggak? Gratis ya? Kalau gratis pinjem dong sini. HP-nya dipencet-pencet kalau main. Jangan diliatin tuh. Seru kan tuh. Tuh. Oh. Bayar ini sini sini deketan sini. Oh liatin tuh. Di sini, Mbak. Pesan kopi dong. Kopi apa? Coklat aja. Oke. Iya, makasih Mbak ya. Tumben sepi nih. Kampung Riwo. Tumben Kampung Riwo biasanya ada aja yang lewat. Rame gitu. Oh, ada dia nih. Hei! Khairul! Sini. Apaan? Ngapain di situ? Bawa apaan tuh? Kayak berat amat tuh bawaan. Sinilah ngopi. Buang ini, buang bayarin. Sini. Sok repot. Ini bos bako dari Pak RT. Disuruh buat nyokap ibunya Pak RW. Kopi. Oke deh. Oke, sana. Aduh. Apaan tuh? Ini sembako. Sembako, Oh, Kampung Riweuh. oh. Punya siapa? Buat Bu siapa yang gua bini Pak RW? Oh, Yang bocel. oh RW Boncel. Iya. Ah. Kok gua nggak dapet ya? Lo didata belum? Data dulu semuanya. Gua kemarin lagi ke Cibinong gua. Tahu sendiri. Iya. Lu daftar aja dulu. Udah pembagian nih. Udah. Udah tutup dong berarti. Masih ada, masih banyak. Tadi gua coba ke sana deh. Eh, ngopi dulu, ngopi. Oh iya. Ngopi Ah, nih. ngopi dulu. Ngopi dulu nih. Kayaknya haus banget loh. Tahu sih dulu. Enak nih kayak ini. Ngopi. Pok, atuh lagi, Pok. Bentar, bentar. Masih, Pok. Alhamdulillah. Ngopi dulu sini. Ngopi-ngopi ya. Iya, ini mah ntar yang penting lo sampein ya kan. Beres, beres, beres. Iya, ngopi dulu dah. Seruput dah. Lagi aus. Iya, gua mumpung lagi ada rezeki. Banyak dong duitnya. Ada banyak. Ntar deh kalian rokoknya doang nih, belum nemu nih. Nggak ada rokok asem juga nih. Kayak pom bensin. Iya. Ya kan? Susah nyarinya. Aduh. Di rumah jauh lagi. Ya Allah. Terus baku berat banget lagi nih. Wah, pada ngumpul di warung tuh. Ikut ah gua. Sono. Perasaan gue lewat sini gak enak mulu ya. Baik. Tarik. Kopi lah. Apaan? Gue lagi disuruh. Eh Lur, lu bukannya disuruh juga sama Pak RT? Ngapain lu di situ? Hah? Ngopi? Ayo dah. Ya ngopi lah, ngumpul. Ngopi dah. Wih, mantep nih kopi nih. Kopi nih. Aduh, ini sih kaki repot. Ah, Tahu. Lu bukannya disuruh bagian sembako lu. Lalu apa di sini? Lalu ngapain di sini? Ngopi. ya kita lagi ngopi nih. Ngobrolin yang lain, sembako ntar juga nyampe. Lu ngopi dulu dah. Lu pesen dulu kopi tuh. Eh, pesen dulu. Pok, kopi, Pok. Bawa kopi dong, Pok. Gimana ya, lu boncel? Mana nih udah boncel ya? Nggak kelihatan lu, tumben lu. Lah. Waduh. Tuh orang pada mampet di situ ngapain nih? Tuh orang kan suruh nganterin sembako sama engkong gue. Wah, ini gua aduin dulu nih ke engkong gue nih. Apa deh? Gimana sih lu? Katanya lu mau jalan-jalan. Tapi lu udah rapi kayak gini, malah nggak jadi. Baru. Kopi di sini. Emang sih gua ngajakin. Kong. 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 Aduh. Mampet deh nih. Hei, Kong. Lihat tuh, Kong, kelakuan warga, Kong. Malah mampet di tukang kopi, Kong. Aduh, gue juga lagi mampet nih. Aduh, ya udah buruan deh, lihat dong. Kelakuan nih warga. Iya, turun dulu. Keluar juga dah. Kong, cepetan deh, Kong, lihat Kong, kelakuan warga. Iya, bentar. Kenapaan sih lu? Nu lihat Kong, kelakuan warga. Suruh nganterin sembako malah mampet di tukang kopi. Bangetan emang warga ribuh. Suwe banget. Lihat dah. Itu pintunya, Bang. Bangetan dari dulu emang ini. Buat siapa tadi ya? Pak Haji Jul Panjul. Ah, gara-gara bocah sih tadi tuh ngajarin main game nggak bisa-bisa. Apaan aja gue jadinya. Wah, ngopi, udah ngopi. Mantep nih. Kawan-kawan, udah ngopi. Ikutan dong. Emang pada kebiasaan, pada ngopi, terus siramin kopi kalian. No. Lihat no, kelakuannya no, pada mampet di situ tuh. Bener-bener emang warga-warga gebleng. Hei, sini. Pokoknya masuk sini, masuk. Sini lah. Ngopi, ngopi. Nah, lo, ayo lo mau kemana lo, ha? Pada ngumpul aja kalau disuruhnya kayak kang becak lo pada. Hah? Lo ngapain? Ini dari tadi gue suruh kemana? Ini sampai pada mampet di sini. Ini diteleponin sama Pak RW, sama Bu Patona, sama Ustadz Zulkarnain. Ini ente sengaja apa emang beneran lupa? Lupa lah. Wah, kebanyakan ngopi sini. Nih, apalagi Elur nih. Aduh, lo burung puyuh. Eh, dia ngajakin gua nih, gini, gini, gini. Gue punya temen kenalan. Kenalin aja, Kong. Siapa tuh Pak RT? Lu gak perlu tahu, pokoknya bikin ntar diobatin sama dia biar pada sembuh. Gak beres nih. Lu pada lupaan. Lu lupaan. Gua bilang cuma kopi doang. Lu nya aja lupa nih sembako kagak lupa sekali kali. Elur nih. Lupa obat. Ah iya. Cobain. Halo. Dokter lupa, masih inget gak sama Aye? Aye RT nah, Kampung Riwa, iya. Bisa janjian kemari? Ada acara nggak? Bagus dah kalau nggak ada acara. Berarti ntar sore ketemuan ya. Tempat biasa, dokter. Gua nggak tahu sedikit tuh. Sedikit tuh. Kabeh. Jangan takut, dokternya pasti cakep. Assalamualaikum. Namanya aja lupa. Enggak, gua pilih sih suntik rabies tuh, ayo lu. Wih, lu. Mari aku takut. Deh, tuh. Gimana, Pokoknya gue udah iniin. Ah. Biar lu pada inget pada. Iya, pada lupa sih lu pada. Suntik apa itu? Kagak, apain lu suntik. Ya, pokoknya lu ntar tinggal ini. Gue Kemana, tinggal Pak RT? nungguin temen. Kita ke sono. Iya. Ke tempat dekat Pak RT. Sono. Ayo. Ayo. Ya udah, ya udah. Sembako dibawa nih. Bawa nih, bawa, bawa. Bawa nih lu. Bawa nih, apa nih? Bawa aja lu. Tapi gue ketinggalan nih. Kedua. Kopi gue dulu. Lu kopi ya? Aduh, ini pakai belakang lagi. Lu pada gua yang bener sih. Gua gamparin pala lu. Itu kan ke rumah RW. Sembako aja ribet. Ribet nih. Berantakan gitu, jatuh lah itu. Dokter, maaf nunggu lama. Makasih Pak RW. Iya, udah teh doang nih. Iya. Makasih ya. Lagi nunggu Rojali nih. Oh, Pak RT. Oh, lama banget Ya, tadi tungguin. udah nelpon aku sih, katanya suruh nunggu di sini, mau Oh, ketemu di sini. gitu. Iya. Malum perutnya kayak King Kong. Hah? King Kong? Itu Ah. RT apa King Kong? Mungkin anak King Kong kali. Ya Allah. Oh iya tuh. Eh, lihat dia loh, anak King Kong. Eh, Rojali, sini lu. Eh, nih, tungguin Bu Dokter. Pak RT. Ah. Ayo, duduk. Aduh. Eh, Bu Dokter, maaf ya, lo. Iya, nggak apa-apa. Eh, ya Allah. Eh, itu spetek gue yang didudukin. Ah, ente gimana sih? Tuh, warga Kenapa sih? Sinting. Kenapa Warga lagi? Sinting pada gablek. Kenapa lagi? No, no, dia. no. Kenapa tuh Pak warga? Harus bangun itu nih. Ada aja dah. Ada emang kami stres. Wih, cantik badai. Taruh sini, taruh sini. Putar aja lu. Eh, sembako jadi uang tuh. Ah, sembako dah. Aduh, beras gua berantakan dan ya. Tuh. Tuh, banyak tuh. Assalamualaikum. Bang. Aduh, itu RW. Ada apa nih Pak RT? Kita dikumpulin semua. Pada lupa, aneh suruh nganterin sembako ke rumah ente, ke rumah Bu Patona, ke rumah Ustadz Zulkarnain. Itu kenapa? Ini makanya aneh undang dokter Ulpa buat datang ke sini buat ngobatin ini Dide Pade nih. Sinting lu. Pakai situ makin hebat, obat nih Pak RT. Kayak gue sinting. Ngapain tuh malingin gue lagi liatin Bu Dokter? Maaf dok. Eh, emang gue tanya, sinting apaan? Apa? Itu emang apaan emang? Oh. Lu sinting. Emang obat? Ini sinting. Bukan obat itu sinting, sintingnya Oh. lu. Jadi gimana nih, We? Ya udah, Bu Dokter. Eh, Bu. Mainkan. Gantian dong, ke depan. Etika, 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 ye. Itu bocah marah aja, Bang. Kalau ngantri pakai yang tertib. Juga kan mau ya. Iya. Gue juga mau ngetin Bu Dokter. RW, salah. RW semut rambutan, tempat ente bukan di sini. Gimana sih? Mana digendong? Ya, Bu dokter, mainkan deh. Maju tuh. Bu Dokter, ayah setuju sakit apa sih, Bu Dokter? Budek lu. Nah, tuh. Bentar, bentar, aku lihat dulu. Emang bener. Budek sih emang ini. Ini berapa? Satu, Ini? dua. Kamu punya janji nggak? Apa ya? Coba ingat Janji ya. kau lu. Ingat. Ntar gua gamparin. Kasih sembako buat Bu RW. Nah kan, udah ingat. Yaudah deh, duduk. Lanjut tuh gondrong. Gondrong. Gue nih. Malu. Kalau saya sakit apa, Bu Dokter? Kamu coba ingat-ingat, ada punya janji nggak? Oh iya, sembako. Saya mau anterin keluarga. Oh, rambutnya sih gondrong. Lu gara-gara kamu rambutnya gondrong sih. Wah. Oh gitu ya. Oke, nanti saya cukur, Dokter. Iya, iya. Si Barnas kelakuannya. Maju. Maju. Ente maju dah. Lama kayak cacing ini pingsan. Jangan ragu, jangan ragu. Kenapa? Cepat, cepat, cepat. Ada janji lagi? Eh, zaman siapa mah artis? Ya coba kamu ingat-ingat. Nah, ini keinget. Bu Dokter ingat gak? Ya aku nggak tahu, kan aku nanya. Saya juga nggak tahu. Lah, tuh. Bisa begitu. Gitu penyakit saya tuh. Gimana itu, Bu Dokter? Iya, kamu pikun karena punya janji. Coba ingat-ingat. Coba ingat-ingat, Badrul. Siapa? Sama siapa? Laki ngopi, ngapain tuh? Wah, Ustadz Zulkarnain. Ah. Sembako. Masya Allah, Pak. Beras. Ya udah duduk. Udah kalau udah ingat. Makasih, Bu Dokter. Nih, satu lagi nih. Ya. Doakan aku ya. Iya. Kamu kenapa? Saya tadi saya lagi di warung. Terus? Saya cuma ngopi. Saya nggak ngapa-ngapain. Saya ingat, Bu Dokter. Kalau saya cuma ngopi, sono. Saya kena korban nih sama dia orang nih. Kena korban Oh, saya. enak aja. Orang saya lagi ngopi, saya nggak punya lupa-lupa. Saya masih muda, umur saya masih 17 tahun. 17 tahun. Sisanya 17 tahun. Memang kalau kenyataannya begitu. Bikin lu. Ya udah, yang lainnya deh. Mungkin dia nak pikun no. Oh, anak pikun. Kamu kenapa? Kagak ada apa-apa ya. Ya udah duduk. Sudah lagi ini. Ingat lo, ingat. Kenapa kan ingat sembako gue? Nama lo siapa nama lo? David. Nama kamu? David, nama lo David. Bukan. Siapa? ya? Iba. Oh. Gue duduk duduk dah. Alex. Ya udah duduk deh. Eh, lu apa ikut? Ikut. Gue lah. Dan malu-maluin kok ah. Terus gimana nih, gimana? Udah, gitu aja. Bubar aja. Udah kan? Maaf ya, Pak RT, no sembakonya Pak RT. No kasih lo siapa yang tadi ke Pak RW nih? Sembakonya kasih. Dia kasih sembakonya. Sekalian, sekalian. Ya, gimana sih? Udah deh. Iya, kasih ke Pak RW. Selebihnya kasih tuh yang lain. Iya, udah. Iya. Ya, Pak RT, maaf ya. Iya. Sama RW. Ya. Bu Dokter, makasih banyak ya udah mampir. Iya, sama-sama. Iya. Rumahnya bau. Ya ampun. Lu kemek lu. Waduh, dasar RT sinting. Lepotan nggak? Lepotan, lepotan. Aduh, Mau kemana? aduh tuh RT sinting tuh. Pak RW.